Chini media takhukno hambai ma yapharo. Chwng tini oro 14 Bujongnagar Wakhinagar constituency o kwlaijak 32 Sipaipara ADC village ni under o kaisa booth committee khajakha IPFT ni bisingtwi khe. Chwng oro o booth center o kwlaijak chini Krishna Mohan Kobra Para tei Sipai Para. O duita para miloi kaisa booth center Sipai Para ADC village o. Tei chini IPFT ni bisingtwi khe obono chini Sodor North IPFT ni bisingtwi khe chwng borokno tei chini bwskangni ADC chongmari o bahai khe chini diplomacy khainai, bahai khe policy maker khainai, tei booth no chwng bahai khe kaham kwrwng khe par khai tangnai chini bisingtwi khe chwng bahai khe joyjukto khainai. Aboni bagwi chwng tini kaisa booth committee khajakha. O booth committee ni bisingtwi khe o je ADC village booth center ni joto nangkukmani samung humung bong thani o borok obono naikolwi tongnai. Obo hai kheno chwng jaga jaga chini Sodor North division bisingtwi khe chwng miyabo amo hai khe khajakha chini Purbo Nobadi village o kwlaijak duita tinta center. Amo hai khe chwng a jaga bo chwng khlaijakha. Omo hai khe chwng kwrwng kwrwng jaga chini 14 nong Bujongnagar Wakhinagar constituency o chwng kwbangma jaga tini miyani simi start khaijak. Teibo chwng khaina tongo, tini bo tei duita program tongkho. Omo hai kheno chwng sal bad koriya tabuk booth committee khai tongo. Tini chwng oro Sipaipara ADC village ni bisingo kwlaijak. Oro chini 14 Bujongnagar Wakhinagar nirbachon khetro ni 32 number polling center. O polling center ni bwskangni ADC chongmari ni bagwi je samung khlaina nangmani, i samung khlainani bagwi kaisa committee khajakha. Oro ani logi tongo chini division ni mangwnang president Ranjit Debbarma, mangwnang secretary Jenar Debbarma, tei joto chini committee kwtal khajaknai booth committee borok tongbaio. Bwskangni salo ADC chongmari o IPFT khomota o phaisinai Tipra Motha bai miliwi i naharmung obo tabuk jaga jaga o borokni bwkhao uansuk laijak. O utsaho uddipona twi no tini oro bo kaisa booth committee khajakha Sipaipara ADC village ni under o. Borok bwskangni salo joto rokom samung khlaina nangmani ADC chongmari kaham kaham kwrwng khlai lainani bagwi obo khana, obo khlaina bagwi borok prostut tongo. Abtwi hai kheno chini division ni bisingo chwng jaga jaga o i koyek din ni bisingo no chwng plan program khlaijak, schedule khlaijak. I koyek din ni bisingo no chwng booth committee khawi painai.